Mai e kaape. Ia tofu a le ia. Sa le i ala lea. Faitau age ai matou saili faaaloalo. Le matou upu ma le matou faamatalaga le manuia tele faamoemoega o lenei aso ma ona toega. Le agaga faaaloalo faafetai. Ua faamalo fetalai le sa. E manatu o lea ua fai lava lou fofoga ma fofoga taumolimoli aua le paia i aiga. E fia gagana foi le puagagana e ta te ta le liu e popoi. Leaga o le matau o le ee ugafa maualuluga. Aua o itu taulagi au maolo ma gafa sausausema aua aso faapenei e malu ai vai lamagei. A foi e susu lau faafeagaiga tausi o lau lupe faalele. Tausi e talo le maga o le paia lava lea aua la gafa ma la lua nofo. Lea foi e maua i moega o ngai mamalu le tapuaiga le ulumoega aua le paia le aiga Sa Tuala. Ia o paolo a ma gafa o lo o mapuepue ma maualuga ai vai lamagei. Ae matou manatu o lea ua maea ona e suni kau le tini. Aua se tofa sa faaolofaiva o se faukautaga na momoli mai. Lele ua kalakaaso ai nei le lai fisaga o matagi ina ua tu le eke ma le vaiolo e pei o le tala e fai le fueluai ma le faga i uka. Ae kali seua i gai le amouli e pei o le tala i alo o tauiliili o Toilolo ma Tupu i Vaoga i le papa i Galagala. Mafua i se a? Ua maka e fia vaai e pei o le sa o le faamatuainu nai le saofaiga. Le silasila tautonu o le paia aua o tatou tama faifeau. Lou maau ma lou faaaloalo i le aso. E faigata le ikea nai saua. Gasu le efuefu i tumuai o le paia i le aufaigaluega ma pulupulu faatasi ma si o tatou aiga i le iaku o faanoanoaga i le aso. Mai ai lea i se matou tala ma le agaga faaaloalo i lou maau ma lou milomilosia, o papa i faliiku mua'i o le paia i le aufaigaluega. I au keuga faatupu, i au keuga faatamalii, le tala ia ulumu ma le faaseu o lea ua e togi lava le seu malaga. Faapulou le tualima ua faamalo fai o le faiva. Ae na fesili le polofesa po o le a le uiga o le upu lea o le faafetai. A o le tali a Saveatama i le aso lenei o le loto ua malie. I au tiuga ma au faaaloaloga, ua malie lau magu sa tu le toa, ua malie lau i'a sa tae le vasaloloa, ua malie lau talo sa tu le paepaeloa, ua malie lau tolo sa tu le fusiloa. Ina ua pa i oa pa i lau lau faaaloalo e pei o le tala i le vaa o le Tagaloa. Le sa, o le saugaga momoli mai o le moni o lou alofa tulai, a lea ua puaina i le aso e pei o le matala o le fuga o le laau nai Salogo. Le tatalo a le paia i le aufaigaluega lolou mai e le lagi. Se ua falagu maaveave ia saga utufia ai le loto ua nutimomoia ma faanoanoa ona o le motusia o mafutaga ma e sa pele ma mavae. Ma ia saga faatutumu e le Atua mea ua gaogao i outou ao mo lenei aso, ona o le pele o le feau ma le galuega a le Atua. Le tatou tatalo fai faatasi, maua se nofoaga mau o le tatou tama, le uso po o le tuagane i le ola e faavavave. Aua e pei lava ona fetalai le Faaola, tele lava mea e nonofo ai tatou i le maota o lou tama. Ana leai ou te alu ma saili. Maua le tofa aua le paia i aiga na e afifio mai. Maua le tofa le susuga i le Epikopo na e taputapuai aua outou faiva. Maua le faautautaga aua le nofo a faafaleupolu. Aua ne i solo le fuegau lou tootoo le sa aua le tausi mamaluina o le paia i aiga. Ae le nuu ma le itumalo. Le fua taualuga o le feau ma le galuega a le Atua. Liliu le vasiga faatutua lenei itu. Tumau le tofa paia mai le Atua o tatou tama faifeau. Paia i faafeagaiga tausi aua Sa Somua ma Aiga. A o se faautautaga aua Tuuu ma lona aiga Sa Tuuu Falelua Tulafale Fofoga o le Alataua Utaileuo ma le Faletolu. Matou malolo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai le faaaloalo i lenei aso. Ae lologo pea la ia i le.